Kablawan kayo manen, ti daytoy nga oras ken panawen, karigiti sawami namin nga viewers mi, karigiti kapamilya, gagayem ken katrabahuan ti Apo, sa dinuman dagiti lugar nga yanyo, idanom mi tinadyusan nga panangablaw kada kayo amin, ket ti kararag mi, kan kanayon kumanga ti presensya ti Apo, adda kada kayo, ket nasayaat kuma ti kasasaad tayo. Iti laksid nga addate palaeng iti kastoy a kasasaad. Maragsakan kami unay, particular ti probinsya ti Ilocosur, gaputa dayto nga lawas kat agpatingga iti MECQ mi ditoy Ilocosur. Ket bunga ti kararag daytoy ket patsenmi nga dadakkel nga aramiden ti Apo ti biag dagiti suamin, ngagtultuloy ngagtalag iti Dios babaen ti panagpamatida ken panagbalinda nga natibker iti likudan dagiti adu nga paspasamak. Naimbag nga idaton tayo amin daytoy babaen iti ababa nga panagkararag. Manakabalin nga Dios maminsan manen umasideg kami ti truno ti parabor mo. Tapno dawaten mi ken ka tinadyusan a panagyaman ken ka. Apo, bigbigin mi nga tinaldawal daw, ti ayat mo ken parabor mo dakkel unay. Tapno Diyos aman nakabalin, ti ayat mo ken presensyam kan kanayon kadi nga adda, karigiti puso mi, karigiti biag mi, aldaw kinrabi Apo, kadkadwaen na kami. Ikomit mi ken ka tinabati nga minutos Apo, tapno iti pagbiit, danunen mi dagiti luglugar nga sami nga madanon, tapno maibato ti minsay ti biag, tapno Apo mabalin man laeng nga mangpabileg ti pamati dagiti mapupay, nadamasaksakit mabalin mo nga sagiden Apo, babaen ti manakabaling nga imam, ket nadawanan sabtem dagiti kasapulan da, karanyaman Apo nga pagkakasapulan itapay laeng, patsek unay, nga Diyos ka nga manang padayaw tapno kayam nga isabet dagiti kasapulan dagiti tattaom. Ited ti panagyaman, itinagan na pumisok Kristo dawatek amin nagitoy. Amen. Amen. Maragsakan ak unay ayaten nakakabsat iti daytoy manen nga tiyempo numampay daytoy sumaruno ka Domingo ket mabalin tayo ti face to face ngem suruten tayo latta ti guidelines nga paganurutan nga itinag iti IETF ken urepay iti probinsya iti Ilocosur. Ket kayat ko ngagpapatang tayo may papan iti minsay ti biag nga mok nga kailangan tayo kadagitoy. Kadagiti napalabas nga panawen, imayak kada kayo anang sagit gapo iti agdama nga sitwasyon tayo. Ket kayat ko nga siputan tayo iti pagbiit nga itang malem, iyag kumanen kada kayo daytoy pagpapatangan tayo iti panagkuna nga endure tough times. Diya kamuno anat ti panangilokano yu daytoy Apo ngem. Iti kaimbagan nga panangilokano tayo daytoy ket isu dayjay panagtalinaed tayo nga natibker iti tiyempo iti panawuen nga adda iti crisis, adda iti problema, adda iti sitwasyon nga sangsangwen tayo, nga kasla narigat tayo nga mapagbaligyan. Ngem, nakita tayo, itinadyosan nga balegi. Ti saludsod nga kayat ko nga agbaling nga reflection tayo itangal daw. Iso daytoy panagkunana, how do we deal with challenges in our life? Kasano tayo nga i-deal, kasano tayo nga imanihar, kasano tayo nga sangwen ken i-manage, dagiti umay nga karit ti biag ti tunggal maysa kada tayo, karigiti tiyempo, iti kapadasan ken uray pay, karigiti sangwen tayo tagda mga biag. Mabaling nga no saludsudek kada tayo ket kuna tayo, mabalin mo kading i-share, dagiti istorya, nga iti panawen nga adda iti pinagdaanan tayo ti biag ket adda iti tao nga timulong tapno dagiti makunkura nga tough situation we experience ket napagbaligyan tayo.
Mabalin nga adu dagiti nagdudu mga klase ti istorya. No kasano nga dagiti struggles tayo, dagiti troubles tayo ti biag ket napagbaligyan tayo, ngem limasat tayo karagitoy. Ang nagdudu mga kapadasan, ngem nakita tayo, iti naimbag a panagtalinaed, gaputa, at dariti wagas tayo, ken wagas ana Diyosan, tapno nagbalegi tayo. Ngem kayat kung ibatay, iti sao ni Apo Diyos ng muno na, iti panangbasak tumuna nga bersikulo, wano mo na nga bersikulo nga pampaneknek tayo manipod ti Salmo, Kapitulo 34, bersikulo 19. Kastoy ti panagkunana ditoy, adu dagiti siksikor tinasingpet, ngem ni Hiuba ispalin na kadakwada. Amen. Nagmayap man daytoy, nga mangpabileg, nga para kadagiti mamati, para kadagiti nalinteg, para kadagiti agbuteng ti Diyos, para kadagiti suamin, nga mangbigbig, nga ti Diyos, iso ti kamang, iso ti baluarte tayo, iso iti solusyon tayo, iso ti shelter tayo, iso iti refuge tayo, kenamin, apagkamangan, abigbigan tayo. Ni Apo Diyos amuna, nga itilikudan dagiti siksikor iti biag, karagiti amin nga nalinteg, nga agbiag iti ayon di pagaytan ni Apo iti biag tayo. At dakariti Apo, nga ispalen na tayo, karagiti anyaman nga sangwen tayo. Iso nga nagimbag da ito'y, nga iti English ko na the righteous person may have many troubles. Han nga nilaksid, nga gayam, iti panagserbi tayo, nga uray no anak na tayo ni Apo Diyosen, uray bigbigan tayo nga da Diyos, ama nakabalin, ti biyag tayo nga pagserserbian tayo, han ka nga nailaksid ti kapadasan, han ka nga nailaksid ti pagsubok, han ka nga nailaksid, karagitian niya mga sangwon da ti ito nga biyag. Adu iti lasaten tayo, tapno marukod ti pamati tayo, tapno maipakita no siya sino tayo, ken no kasano tayo nga solusyonan dagiti problema tayo, ijay naimbag nga wagas, nga san tayo nga agrebelde. Iti sangwanan ti Apo, ket kunana, o dagiti nalinteg nga tattao, adu dagiti sangwenda nga problema, crisis, but the Lord rescues him from them all. Madaydayaw tinagan na. Nagimbag na dyan nagkari, nga namom nga adda mangisalakan kada tayo. O ni David niya ko na the Lord, niya ti ko na, ti Apo ti kinsilaw, ti panakaisalakan ko, whom shall I fear? Sinon to ti kabuteng ko? No ti Apo ti silnag tayo, iso ti salakan tayo, awan to ti pagbutngan tayo. Iso nga, mapatibker unay ti puso tayo nga agkuna nga mamati, gapo taammo tayo nga adda Diyos nga kangatuan, karigiti so amin abanbanag, nangat-ngatong ti problema, nangat-ngatong ti sakit, nangat-ngatong ti kasapulan, nangat-ngatong iti so amin, ti gapo taadday jay. Paset ti kangangatuan alangit, nga iso agtugtugaw, iti truno na. Tapno inton da tayo ket umasidag tayo, tulungan na tayo, ket igaga na tayo. Ti saludsod, kasano tayo nga agbalegi, wano kasano tayo nga aramiden, de kayat ni Apo Diyos, kasungbat tayo kariti kastoy nga panawen, no sumungbay, dagiti problema tayo. How do we get through tough times? Kasano tayo? No adda kaimbagan nga rekomendasyon nga isuro ti Biblia, karigiti panawen nga adda tayo ti sitwasyon kas itagdama manen. Kaimbagan nga ilustrasyon tayo, dahiti agdama nga sangsangwen tayo. Ay Apo, nakadado dagiti problema kadagiti nga panawen, kuna dagiti daddumao datay negosyo, kawanen, tingkam na, o na-delayin, datay pagsapulak, awanen, datay sumrikak kumaawanen, nakubiden. Nyapay, datay boyfriend ko nakubid pa yan, datay girlfriend ko nakubid pa yan. Han nga literal nga kubid nga gaputa awanen, ti panagkitkita, naman pa da communication.
Kayat ko sa wen, ado dagiti napiktaran ka dagitoy, ngat panawen, kat no daduma, pati pamatim na kubid meten. Kat ado dagiti maupay, ado dagiti agsanod, ado dagiti tumalikod, ado dagiti agrebelde, ado dagiti agsalsaludsod, nga tilikodan dagiti salsaludsod, sumarsaron umeten ti panagduadua, kat naimay dagitoy nga kasasaad, kat intulok tayo, nagibap tayo, awanen, naabak tayo. Ngem, patalgedan na tayo ti Diyos, nga iti panawin, nga umay dagiti sitwasyon, anarigat ti panagbiag tayo, masapol nga adda aramiden tayo, masapol nga agtalinaed tayo, nga nabilag tapno, mapagbaligyan tayo, kat suruten tayo, dagiti solusyon nga kayat ti Apo iti biag ti tunggal maysa nga aramiden tayo. Umuna nga siputan tayo, daytoy rekomendasyon ko nga sao ni Apo Dios. Umuna, kailangan basaan tayo ti sao ni Apo. Read God's Word, which is a solid foundation for us, no matter what difficulties we may face. Masapol nga agbasa tayo iti Bible. Basaan tayo, gaputam mo tayo, nga isod daytoy iti pundasyon, ti pamati tayo, ti sao ti Diyos, iso ti pudno, ti sao ti Diyos, iso ti mangigiya, mangidalan, mangkuriktar, mangpalagip, mangriing, kenda dumapay. Nga anyaman ti sitwasyon tayo, hantay i-compromise, nga ti sao ni Apo Diyos, adda amin dita ti solusyon. Kun kunak kadagiti pangaskasarak, nga ti sao ni Apo Diyos, iso dayto iti constitution in violence, iti pamilya, iti nasyon tayo, iti ili tayo, sa dinuman apaset, nga aspeto ti panagbiag tayo, no bigbigan tayo nga ti sao ti Diyos, kat iso ti solusyon, igiyada ka iti naimbag apagbanagan. Kat patsik unay, nga nubasan tayo ti sao ti Apo, sumirib tayo, nubasan tayo ti sao ti Apo, idalan na ka iti kinalinteg, nubasan tayo ti sao ti Apo, anyapay, iso ti agbaling nga mapam tapno, mabirukam ti pudno a direksyon ni Apo Dios. Nya, nubasam ti sao ti Apo, itid na di pag-iso nga solusyon, nga iyadayuda ka di natawan nga solusyon. Gaputa ti sao ti Apo, iso ti pudno, iso ti biag, iso iti mangtulong kada tayo kariti sitwasyon, anarigat, iti panagbiag tayo. Sumamati ak unay, nga ti sao ni Apo Diyos, we will find wisdom, we will find love, madaydayo ti Apo, we will find encouragement, assurance, and hope to sustain us. Dayta, iti patsek amabalin, nga aramiden ti sao ni Apo Diyos, ti tunggal maysa kada tayo. O, iti tiyempo nga hantay nga mapanunot, agpatingga ti panunot tayo, dagi paggapuan ti kinasirib, tulungan na tayo. Iti tiyempo nga hantay nga marik na ti ayat, nga birbirukan tayo, adamang sustain ti ayat kada tayo, dagi ayat ni Kristo ti biyag tayo. Iti tiyempo nga maupay tayo, adamang encourage kada tayo. O, san na ka nga i-down, han nga nature ti Apo ti mangi-down, mangibadek, ngem, itag-ay na ka, nyapay, adamang tinaimbag apananginanama, kakabsat, nadakadakulan, nga assurance tayo, karagitoy nga panawan, isulaang ni Apo Diyos. Ken naimbag a pananginanama, nga dagitoy, isuda iti, mangi-provide, iti inspirasyon tayo, nga agtuloy, nga agserbi, ken kuana. Umalis tayo di 1:19:92. Kastoy ti mabasa, no saan kuma at tilinteg mo, tilinglingay ko. Wow! No saan kuma nga tilinteg mo, tilinglingay ko, nataya kon kuma idi, iti sinnaay ko. Anya ti kay sa uwenda ito'y kakabsat. No saan nga gapo iti panagkristyano tayo, no ti kasasad tayo kasla agbibiyag, kasla iti obserbasyon karag ito'y nga panawen, manon iti survey, nga adon dagiti nagpakamatay, adon dagiti nang putit ti biag da kadagiti
pasamak ti biag na handa na pagbaligyan ng na-depressed na agin gana nga ginuted dan tat amuda no pinuted dan ti biag dagat nalpasen iti solusyon ti problema da no ad-adda nga nagbasol ka gapu ti rigat gapu ta awanen ti pananginanama da awanen ti pag-asa da awanen ti masakbayan ti pamilya ket isu dayit na iti panagkunana ditoy nga dasungbat ti Apo uri ti agdama kada tayo no saan nga gapu ti kinalinteg ti Apo ti biag tayo nga ammo tayo nga danalinteg nga Dios nga handa tayo to may turod nga baybayan kunak idikit kunak kita manen nga da Dios nga patpatyen tayo kin pagserserbian tayo awan ti bokabularyo na nga mangbaybay aken ka iti katingaan ti sitwasyon nga adda ka iti rigat ken kapadasan nga kasla no daduma kasla mo kabaylan ngem ti pagpatinggaan ti kabaylan ti tao adda Dios ama nakabalin adda Dios ana kaskas daw adda Dios nga nalinteg amang batak ken ka mang sakruy ken ka numadawn ka mang tingel ken ka mang protector ken ka nga uray kargitoy nga panawen ni Apo Dios mabalin na itagtignay ti biag tayo mabalin na tayo nga tulungan ket nya ti kunana no awan ti linteg ti Dios no awan ti linteg mo nga nagbalin nga inspirasyon ko linglingay ko kunana nataya kun kumaydi iti sinnaay ko isungad nyaman dagiti pagladingitan tayo anyaman dagiti kapadasan kadagiti panabiyag anyaman dagiti sitwasyon nga sangsangwem liliwain na kuma ket basaan ti sao ni Apo Dios ti sao ni Apo Dios isu daytoy iti mangpabileg mangpapigsaken ka tapno umaon ka manen tapno dagiti sangwem manen ti daytoy nga journey ti panagbiag tayo kayanen tayo manen iti tulong iti Apo may kadwa Diyaw mo na, basaam ti sao ti Apo, nga siya daytoy iti solido nga pundasyon, iti biag tayo nga makatulong kada iti tiyempo iti kinarigat, iti anyaman na sitwasyon ti panagbiag tayo. May kadwa, receive trials as character builders that are in our lives temporarily, nga daytoy nga padas ket build upen na ka, iti panagbiag mo, ket imulam ti pusom, nga dayta nga trials ken pagsubok ti biag mo, temporaryo lang. No adda rabii, addamot agsapa. No adda panagidep iti init, addan tumot panagranyag ti init. Kasta ti biag, ti dayto nga lubong. O kakabsat, sana kan kanayon nga datayo iti sipnget. Hanakan kanayon anakaluban tiranyag iti ulep. Iti likudan ti ululep adaranyag dayjay. Dayta ti mang paniknek kakabsat nga akseptarin tayo, sangwen tayo dagiti pagsubok, nga patsyen tayo, nga dagitoy ipalubos ni Apo Dios, tapno muna ti pamati tayo, maipakita no siya sino tayo, mailadawan no kasano ti panagbiag tayo, mailadawan no anya nga sitwasyon iti panagbiag ti tunggal may sakada tayo, ket solusyonan tayo, gapu tapatsyen tayo, nga dagitoy apagbitlang nga pagdalyasatan tayo ti daytoy nga panagbiag. Nga kayanen tayo daytoy, babaen iti tulong iti Apo. Patsyen tayo, nga nukunatay nga dagiti trials ti daytoy nga panagbiag. Isu dagiti pasamak asangwen dagiti mamati ken kuana. Isu dagitoy dagiti pagsubok, isu dagitoy dagiti anyaman nga napapait, naladingit, nga dumadumahan tayo nga maakseptar. Trials are likened to a refining fire, which is used to purify gold. Can you imagine? Brothers and sisters, nga no amuyul akuma, nga dagiti kapadasan, wenno dagiti pagsubok, ket addagayam plano ni Apo Dios. Tapno ma-purify, tapno mapatibker, tapno may pakita nga sika kayarigam iti maysa nga balitok nga saan nagambang. Nga kalpasan nga ti balitok ket nailasat ti apoy, makitam ako min kintab, ako min kintab, ako min kintab.
tapno kastamot ti kayarigan ti pamati tayo, no lumasat ti pamati tayo karita ado nga nagdudumang nga pagsubok ti biyag, sumil silap kat tumiptip ker, kat may panagnak unay nga sika tunay na Kristiyano ka. May panagnak nga sika, nagtalik ka iti Diyos, iti pamati, nga mom, nga tilikudan ti kabalam, imamanen ti apo ti nagtignay at tumultulong ken ka. Amuyo, da kayo nga padak ng Ilocano, nakaraman kayon ti padas. Amu da tay padas, nga maala iti baybay, no tiyempo ti panangwen na, lalo no presko, mangala ka ti kalamansi, kat urebasit lang nga asin, pinuspusam ti kalamansi ay sus nagimas day nga padas. Kakabsat, tilikudan ti kapadasan no iji kay papanan tinuluneg. Nga nagiti pagsubok ti biyag tayo. No daduma agpanunot tayo ti negatibo kat kuna tayo. Ulpit ka diti Diyos. Dusa ka diti Diyos kada kami detoy. Ngem kayat kung ibaga kada kayo. Nga tunggal banag alasaten tayo. Wano padpadas ti biyag. Kat dagitoy adda na imbag nga panggap na. Tapno mamamuna tayo ni Apo Diyos no kasano ti kabilig ti pamati tayo. Iso nga kunkunak no daduma. Masapol nga dagiti agkuna nga mamati kini Apo Diyos kakabsat king gagayem. Lumasat tayo di Universidad o Padpadas. Ijay UP. Amen! Masapol nga agadal kay jay UP. Nga kahit sa nga UP haan nga University of the Philippines nga Universidad iti Padpadas, madaydayaw tinagan na. Apay nga padpadas, iti kapadasan, iti eksperyensya, nga narigat, iso na gitoy, iti pagpakitak kada kayo, nga mabalin, nga da pagdaldalyasatan nyo, nga kunak kada kayo, nga tipadas na yarig, iti maysa nga na-refine, nga babaan iti apoy, nga kayarigan, iti maysa nga na-purify nga balitok, kayat kung ibaga kada kayo, nga itipanggap ni Apo sa digitoy, God uses them to teach us valuable lesson that refine our character. That refine our character. Mamamuna tayo ni Apo Diyos that these trials are temporary. And as a popular proverb says, nyati kunana, these too shall pass. Lumbes dan tumatlaeng dagitoy nga banbanag. So halang regitati masapol nga mwen tayo iti Romans chapter 5 no jak agkamali. Romans chapter 5 verse 3 and 4 basa kada kayo ti panagkunana. Ket saan laeng adaytoy no diket agrag-o kayo met kaday tirigrigat tayo nga ammo tayo atirigat patauden na ti anos. Amen. Nagimbag da ito nga bersikulo, nga igadagad na unay, iti panakapataot, iti panaka-justifikar, gapo, iti pamati. Kakabsat, nga tilikudan, dagiti kapadasan, at dabalegi, gat parnuayan na da ito'y, gat awan tirason, nga dita agragsak, tatilikudan dagito'y, adarag-o. Isa ko na agragsak kayo. Agragsak kayo. Nagmayat da ito, nga gadagan na. But we also rejoice in our suffering because we know that suffering produces perseverance. Perseverance produces character, and character i-produce na itinaimbag a pananginanama. Madaydayaw ti Apo. Di mataya, nagpintas da ito nga panggep, kakabsat ng gagayem, nga daytoy lang nga bersikulo, patibgaran na tayo, kakabsat, niya ti kunana, tati ayat ti Diyos, na iparukpok, karang iti puso tayo, gapo ti Espiritu Santo, anaited, kada tayo. Hallelujah! Kakabsat, niya pa iti kunana iti 4, kat ti anos pakasutan, kat ti panakasuot, inanama, madaydayaw, iti Apo. Nyapay, iti Salmo 30, versikulo 5, tapno, may paniknak na ito, 30 verse 5,
tati unget na apag kanitulaeng ti pamarabor na kapaon-paot iti panagbiag. Ti sangit mabalin ngagpatnag iti rabii, ngem ti ragsak umay iti bumigat. Nagmayaten kakabsat, nga mabalin nga rin ti panakasuot, kakabsat apag darikmatlaeng dayta. Ngem ti panangliliwa ti Diyos, mataginayon. Dagiti kayo sa wen, ti biyag tayo. Ano na dumaag sangit ka, nagkararag tayo, mapunpunno ti luwa tayo, o iti pagidaan tayo, ngem ti likudan dagitoy, intun ti ima ti apo liniliwan na tayo, inarakop na tayo, kat inted na ti sungbat, dagiti kararag tayo, napunasen, dagiti sangsa, luluwa tayo, o dagiti limteg amata tayo, inagasan ni Apo Dios. Kasta, iti mamati, kasta iti panagserbi, weeping may last through the night, but joy comes with the morning. Hallelujah! Kakabsat, dahi ti pandemya, mamati kahanakan kadayon, nagnanayon daytoy. No, dahi ti nga panagbiag, kat lipasin nan, awan ti problema, gaputam mo tayo, nga daytoy nga panagbiag, san nga iso daytoy ti lubong tayo, hangga iso daytoy ti biag tayo, hangga daytoy ti pukos ti pananghinanama tayo, at da biag ti langit. O, kuna tayo, talukanyak ti panagbiag, kuna ni San Pablo, ngam ti papatay iso ni Kristo Jesus. O, apay, ti papatay, gungunaken kwa na apay. Gaputa patyen na, nga dahiti nga panagbiag ket saan nga mataginayon, ngem adda kariti Dios para kariti mamati, magiti matalag, kariti natibker, kariti agbalegi, manipod kariti kapadasan, nga dagururay, nga gunguna, kariti matalag, iti panagserbi, ken kuana. Umunang presenta, read God's Word, receive trials as character builders that are in our lives temporarily. Number 3, reach out to others who are experiencing tough times. Umasidag tayo, asitgan tayo, lapitan tayo, dagiti tattao, nga namnamaan tayo nga makatulong, nga dagitoy, idi, kaslasanda nga nagbalegi, ngem tilikudan dagitoy, nakita tayo nga nag-survive da, nagbalegi da, saan nga tibukod na kabalan ti tao ngem gapo, tati apo na imbag kadakwada. Apay nga sitgan dargitoy, mabalin nga makaadal tayo kadakwada, mabalin nga makatulong da kada tayo, kariti sistemonyo da, kat mabalin nga makaadal damot itipadas tayo. Nagimbag, ulitek, han kayo, met, nga umas asidag kariti negatibo ka tao. Taidaon da kayo. Hanyo nga sa sitgan, nga oray gayem yo. No di gayem yo, kat sanda ka nga mailip up, sanda ka nga itagay, iti tiyempo ti padas, no diket asitgan nyo, dagiti namnamaan nyo, ang makatulong, mangpapigsa ti pamatiyo, mangpabilag ti pamatiyo, nga amuyo, nga dagitoy instrumento da amin, tapno, matulungan da kayo, ma-advisean da kayo. Ado dagiti amok unay, nga tattao nga limalyasat damat ti ado nga padpadas ti biag. Ado dagiti testimonies, dagiti ado nga tattao, dadakkel ken babasit, nga kaslasan da nga makalasat kariti nagnaan da ti biag, ngimay sangal daw, napagbaligyan da amin dagita. Gaputa nagtalinad dati sa unia Apo Dios. Gaputa isuda, namati da, nagtultuloy da, nga nagserbi ti Apo. Katitan, testimonyo, asibibiyag, kariti biyag da. Katsala nga ti biyag kim pamilya da, kariti biyag, kariti dimngag kadakwada. Kakabsat, mamatiak unay nga dagitoy, usarin ni Apo Diyos dagiti tattao. When we reach out to others who are going through similar difficulties in life, we are able to put our own troubles into the right perspective.
apay, makatulong daw na dagitoy, tumulong da nga mangpapigsa ka da tayo, tumulong da nga saan nga mangi-down ken ka, ngem dagitoy nga dadipen ni Apo Dios papigsain na ka, dagitoy nga tattao, nga mom, nga iso, sa uni Apo Dios ta dati puso da, ket ti puso da, mangiangat sana mangibadek, no di ket tulungan na ka, no di ket papigsain na ka, no di ket usaran da nga agbaling nga vessel of honor, not vessel of dishonor. Masansan nga may bagbagak da ita, gaputan no daduma, kariti tiyempo ti downfall, dagiti tattao, agragsak dan no mapukaw ti kabsat da, agkatawa dan no adapasamak ti kabsat da nga napahit, ngem para kariti mamati, nga anak ni Apo Dios nga instrumento, o tumulong da iti tiyempo ti panakasapol, ket itag-ay na ka. Isu day ta ti puso, ti Apo, uray karagitoy nga panawen. Apresyarin tayo, ado dagiti tultulong ti gobyerno, ngemsan ngemdas, ngemano karagiti addaan, titimulong karagiti awanan. Mano, dagiti tattao, nga nagilakot ti sanikwada tapno, matulungan dagiti marigrigat, dagiti awan ti kanan na, dagiti nangangailangan ti financial, dagiti tattao, nga mumkis iti tulong, nga awan na pulusen ti mabalinda nga pagkamangan. Kakabsat, sa dino ti ayan mo, idi tiyempo nga damasapol ti karubam. Sa dino ti ayan tayo, idi tiyempo nga dadag iti tao anangangailangan kada tayo. Impaidam mo ka diti sirib mo, impaidam mo ka diti addaken ka, impaidam mo ka diti na Diyosan, wenno dagiti kapanpanunutan nga na imbag iti tiyempo, iti panakadown ti padam nga tao. Kakabsat, agyaman tayo, tani Apo Dios, sinursuruan na tayo, nga umasidag amang bigbig. Ket tilmunen tayo, rigiti pride tayo, ket kuna tayo, mapantay ka rigiti pinulutan ni Apo Dios, nga mabalin tayo nga pagpadbaysan, mapantayo ka rigiti tattao nga mom nga napintas ti intention da, o han ka nga maupay nga sigurado, no di ket itag-ay da ka, no di ket tulungan na ka, ayate na kakabsat. Gaputam mo nga ti Diyos ipasarak na ken karagiti right people. Dagiti pag-iso nga tattao, God also wants us to comfort others with the comfort He has given you. Tapno kalpasan nga napapigsa ka, kalpasan nga napabilig ka, gabutada ng pabilig ken ka, intun tiyempo nga damot umasidig ken ka, addan tumot mabalin mo nga share. O, manang liliwakan tumot, mang pabilig kan tumot, tumulong kan tumot, kariti mabalin mo nga, tulungan nga, dagiti amin na klase, dagiti tattao, nga mabalin nga daya sidig dan to ken ka nga problema dati dahito nga biyag. Kakabsat, madaydayaw ti Apo, nga mo tayo nga ti Diyos nga pagserserbian tayo, iso manangaasi unay. Nga ni Apo Diyos, iso tinaimbag unay. Our God, God is our merciful Father and the source of all comfort. Saan lang iso ti paggapuan, ti panakalilo, but He comforts us in all our troubles so that we can comfort others. Oh, hallelujah. When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God has given us. Dahita ti kahit sa wen. Tapno tulungan na tayo, tapno ti panakapapigsa tayo, tumulong tayo tumet, kariti nagduduma, panagliniwan-liwa, titunggal may sa kada tayo, amamati ken kuana. Kakabsat king gagayem, sapay kumanga ni Apo Dios, iti tumulong kada kayo. Anya dagiti most significant nga naadal yu tangal daw. Laglagi po nyo, ngayon pakitak kada kayo, nga ti sao ni Apo Dios kat iso ti biag, ti sao ni Apo Dios iso ti mangigiya kada tayo, iso ti mangiturong kada tayo, nyapay, ti padas iso da ito, ti mang build up kada tayo, tapno ma-purify ti pamati tayo, kastimay sa nga balitok, nyapay, umasidag tayo, agpamentor tayo, nagiti tao, nga namnamaan tayo, nga makapapigsa, ti pamati tayo, tumulong, nga sandang ag-take advantage kada tayo. No dikat itag-ay da ka, tulungan na ka, gapot adda na Diyosan a puso, iti puso da, amabalin na ka nga ilip up, iti aming nga sitwasyon,
ti panagbiag mo. Sapay kumakabsat, ti daytoy nga oras, anyaman ti panakasapol, anyaman ti sitwasyon nyo, anyaman ti pangangailangan nyo, ni Apo Diyos sagidin na kayo. Kat anyaman ti sitwasyon mo, anyaman ti pinagdadaanam ti biag, anyaman dagiti problema alas-lasatem, anyaman dagiti umay nga panakasuot nagduduma man a panakapadas ti panagbiag mo. Ti Apo tulungan na ka, kat agpamati ka, gapo ta iso nagkari, nga di na tayo paybayan, di na tayo panawan, no di kat kadwain na ka, iti kanayon na tiyempo ti panagbiag. Kumararag tayo, iti maminsan man o Diyos, agyaman kami ti pagbiit, tapno Apo ti minsay ti biag, Apo, may palagip ka na kami, dagiti wagas nga ramidan min. Iti tiyempo, nga dumaan kami kariti sitwasyon ang naririgat, iti dayti nga lubong. Lord, agbalin ko man nga normal kada kami dagiti paspasamak. Agbalin ko maapo nga saan nga nadagsen, gaputadda ka kada kami, Lord. Nga no ti awit mi, kat ipaawit mi ken kan, Lord. Magaanan ti puso mi, gaputapatyen mi, nga sika, iti pudno nga kamang ken, isika ti Diyos nga, nang ti solusyon, karagiti amin nga problema, dadagsen, anyaman nga kapadasan ti panagbiag na iti tattaom nga agmatalag ti panagserbi na ken ka. Apo nalintag ka nga Diyos, nga kankanay nga sumubsubaybay karay iti aming anak mo. Lord, kang runani ta nga malem, itagay ko iti kakabsat ko, tulungan mi dapo, ulitik na da masaksakit, agasam ka di Lord, na da problematic, Apo, tulungan mi mo ti tamang solusyon, na dawanan, i-provide mo ti masapol da, o nadagladladingit, gapo ti pimusay, di tinapatag ti biyagdang, o ti Espiritu Santom liluwaem, ti tunggal pusong agsagsagaba, aniyaman na sitwasyon, dagiti tattaom, jakam mo, ti kasasadang imam mo, itagay ko amin kariti imam. O Diyos, sagkidem ka di Apo. Amin nga nagbuyak kinagdingeg. Ited mo ti panakariing ti pamati. Ket Apo, pagserbian da katag nanayon. Ited ko ti panagyaman. Tinagan na pong so Kristo dawatek amin nagitoy. Amen.